Louis Espinassou et Claudine Routiot à la rencontre du pays de velours, l'hirondelle. Au revoir, à ce printemps. Tiphaine, la petite hirondelle, quitte son ami Robin, le rouge-gorge. Elle part vers l'Afrique pour tout l'hiver. Elle a hâte de rejoindre là-bas le pays où dansent les étoiles, le pays de velours que lui ont chanté ses parents. Ce pays mystérieux que Robin, lui, est sûr de voir surgir ici même, sans bouger de place. Quel farceur! Je reviendrai. Je te raconterai le pays où dansent les étoiles, le pays de velours. Garde-toi bien et attends-moi, crie la petite hirondelle. Bon vol, Tiphaine. Mais tu sais, c'est moi qui te le raconterai, le pays où dansent les étoiles, le pays de velours, chante le jeune rouge-gorge. Tiphaine a déjà tant et tant volé, tant et tant de jours et de nuits. Devant elle, une immense muraille semble peu à peu clore l'horizon. Des clochers, plus hauts que 100 clochers. À grands coups d'aile, Tiphaine se hisse au-dessus des montagnes toutes vêtues de pourpre et d'or. Se glissant par la délicate échancrure d'un col, elle plonge vers le sud. Bientôt, peut-être, je verrai le pays où dansent les étoiles, se plaît-elle à rêver. Pourtant, un étang plus vaste que 1000 étangs du bois des Ouches. Est-ce qu'il pourra seulement l'imaginer, Robin? Bec serré, Tiphaine vole toujours contre le vent et les embruns. Ses muscles lui font mal. Elle se sent soudain si loin du pays où dansent les étoiles. Y arrivera-t-elle seulement? Courage, Tiphaine, courage. Je pense à toi, semble tout à coup lui murmurer une petite voix. La jeune hirondelle vole toujours. Au loin, paraît la terre d'Afrique. Que c'est beau! Robin, ça y est, j'y suis au pays où dansent les étoiles, je l'ai trouvé. Il était bien au long du voyage, mais me croira-t-il seulement à mon retour? Les grains de sable du désert dansent et tourbillonnent dans la tempête qui se fait maintenant brutale. Ils piquent les yeux de Tiphaine, lui martèlent les ailes. Il faut survivre, lutter, avancer encore. Tout s'est apaisé, silencieux et doux. Moelleux et brûlé, paraît sous ses ailes le pays de velours, immense, dur et pesant comme la pierre. Le soleil écrase Tiphaine. Un autre pays de velours, aussi beau et aussi cruel, a-t-il rejoint Robin? Tiens bon, Robin, courage! Il faut jeûner et avancer encore pour trouver plus loin que le pays de velours, moustiques et moucherons à satiété. Avancer encore. Courage, Tiphaine, tiens bon, semble lui souffler une petite voix à l'oreille. Hop, gobé! En rase-motte au-dessus des zèbres et des gnous repus de chaleur, Tiphaine se régale de moucherons. Cela fait maintenant des semaines qu'elle est arrivée au cœur de l'Afrique. Des chevaux en pyjama rayés et des arbres aux bedaines grosses comme des maisons. Assurément, il ne me croira jamais, Robin. Le temps s'est doucement écoulé. Un irrésistible et mystérieux appel enjoint à Tiphaine de repartir vers le nord, de revenir vers Robin, le clocher et l'étang du bois des Ouches. L'angoisse étreint la petite hirondelle. Je suis partie depuis si longtemps.
Sera-t-il encore là? Mais il ne me croira pas. Pourtant c'est bien moi qui l'ai trouvé, le pays où dansent les étoiles, le pays de velours, là-bas, au-delà des mers. Déjà apparaissent le clocher et l'étang du bois des Houches. Et puis, au bord de l'abreuvoir, un petit point orange qui sautille. Il est là. Il m'a attendu. Robin, Robin, écoute, je l'ai trouvé, moi. J'y suis allé au pays où dansent les étoiles. Et Robin, a-t-il découvert le pays de velours sans bouger d'ici? Pour le savoir, referme ton livre et retourne-le. À tout de suite.